Learn from yesterday, live for today, hope for tomorrow. As guided by the great wisdom of Einstein himself, our mission is to solve the various problems faced by both individuals and society. We endeavor to nurture those who will take on the challenge of creating from a scientific perspective. The Graduate School of Interdisciplinary Science and Engineering in Health Systems at Okayama University represents a completely new concept for fostering human resources. Taking advantage of the diverse educational environment of Okayama University, we hope to create new knowledge by using a broad perspective and flexible ideas. Health is everything that makes a person fit, happy, and unaffected by disease. A system is comprised of components and their interrelationships. The educational goal of the Graduate School of Interdisciplinary Science and Engineering in Health Systems is to foster human resources capable of creating new products and social systems. This can be achieved through cooperation with experts in various fields and the creation and utilization of academic knowledge with a keen eye on the state of society and issues in medicine and welfare. To achieve this goal, we provide unique educational opportunities based on a new field called interdisciplinary science. Students learn the perspectives, methodologies, and scientific methods of the medical, humanities, social sciences, and engineering fields. Through exercises and practical training, they experience the discovery and formulation of problems, along with the development and implementation of their solutions. 本研究科の学生さんは、工学系の学生さんに対してはそういう人文系の考え方、例えば、このヘルスシステムですと人の生き死にに関することとか価値観とか、そういうことを幅広く学べるというところが特徴ですし、また人文系の、学生さんにとっては、逆に、物というものがどういう仕組みで動いているかとか、あるいはこんなものは現在あるけども、こういう制約があるとか、そういうことを技術的な観点から理解いただけるというところが特徴だと思っておりますし、そこが本研究科の教育の非常にいいところだと思っております。As the name suggests, the Graduate School of Interdisciplinary Science and Engineering in Health Systems targets the field of health systems. In addition to outpatient and inpatient care at hospitals, we deal with problems related to human life, aging, sickness, and death, including home care, nursing care, preventive care, and terminal care. In interdisciplinary science, the method of solving such problems can be explained by a cycle consisting of 4 groups. For nature and society, observation and analysis, the creation of ideas for manufacturing and devising new systems utilizing the knowledge gained from observation and analysis. Activities undertaken to apply the resulting ideas to nature and society. For this purpose, we have established the Healthcare Sciences section, Medical Bioengineering section, Medical Devices and Materials Engineering section, and Human Care Innovation section, where faculty members specializing in a wide variety of disciplines can work together to develop competent human resources across the fields of medicine, engineering, the arts, and sciences. Professor Kano in the field of pharmaceutical biomedicine has been studying the question, why are intractable diseases difficult to cure? Based on his own experience as a physician, he believes that we can find cures by developing new methods of treatment. 医者って専門家としてそばにいるはずなんだけれども、何かできたのかなって思っちゃったんですね。じゃあ自分はどっちかというと新しいことに挑戦していくのが好きですので、そのような性格を生かしてお役に立つことがあるかなと思ったことがありました。今までの科学の実験の方法は基本的にがん細胞だけを取ってきてそれを培養してそこにその効くかもしれない物質をかけた時に効けばそれが効く薬だということにしてきたわけですけれども、考えてみれば
届くかどうかっていう質問をするとこの話はうまく研究として成り立ってない気持ちがするわけですね。で届くかどうかっていう質問をした時にじゃあどういう実験をすれば届くかどうかに答えられるか。To this end, I am developing novel verification technology for ex vivo experimental systems by applying cutting-edge technologies such as nanodevices and 3D culture methods. Retinitis pigmentosa is one of the conditions designated as an intractable disease by the Ministry of Health, Labor and Welfare, as it can lead to vision loss and blindness. Since 2002, Professor Matsuo of Regenerative and Reconstructive Medicine has been working with Associate Professor Uchida of the Graduate School of Natural Science and Technology to develop the world's first dye-linked thin-film artificial retina. 有機色素分子を、材料ね素子として使っているその医療機器ないんですよ。で全てが初めてなので初めてのことに対しては非常に厳しい。今ちょっと苦労しててでどうしてるかっていうと結局そのマウスの系で網膜変性を起こす系統があるんですがそのマウスの網膜を取り出してで電極シャーレの上に置いてで普通だったら反応が出ませんよね。でそこへ人工網膜を置いて光を当てるとその網膜のその電気的な活動が起こるっていうのを検出をして有効性を証明しましょうっていう。Bringing back the lost light. Research and development for clinical use of the Okayama University type retinal prosthesis ORA being conducted by Professor Matsuo, Associate Professor Uchida, and others in industry and academia continue to make strong progress. Professor Futomi is now focusing on developing a comprehensive quantitative autoantibody array for diagnostic use, adapting a variety of cancer antigens from person to person. がん免疫サイクルの動きというのをごく微量の、血液で、これを評価して、治療に生かす診断薬を作っていきたいとそういった研究に取り組んでおります。This autoantibody quantitative monitoring system is now being tested in collaboration with clinicians. この、免疫プロファイリングシステムが、実現すれば必ずがんのプレシジョンメディスンが、加速できると考えています。これが加速できればもちろん患者さんにとってベストな治療法を、副作用を回避しながら選んでいくために非常に重要なツールになってくると思います。Professor Tokumitsu has been investigating how calcium ion modulates intracellular signal transduction and regulates cellular responses ranging from muscle contraction to immune response and neuronal control. He has been involved with this research since he was a student at Hokkaido University and has now moved on to the study of calmodulin-dependent proteins. カルシウムが細胞の外から入ってきます。そうすると細胞の中のカルシウム濃度が上がるとこのカルモジュリンというセンサーに結合すると先ほどのような結合様式でペチッとここにくっつくとそうするとこいつはなんか構造を変えることで次にこの関係系っていうのは何かまた違う分子に作用しだします。Elucidation of the physiological functions reveals their importance as molecular targets for the development of drugs. 細胞の中のいろんな分子の動きそれをディテールをきちっとこう明らかにしてそれに基づいてこう薬を作っていくっていうようなことをこれが実際私たちがやりたいこと。The field of advanced electromeasurement technology is developing new methods that facilitate highly sensitive detection of bio-related substances utilizing electromagnetic waves in various frequency ranges. Associate Professor Sakai is developing a high-sensitivity immune response measurement device using an ultra-sensitive magnetic sensor. 要はですね、病気を検査するときに例えば我々の血液ですとか唾液とかいろいろなものを取ってこないといけないんですけどもその量がですね非常に少なくて済むというような特徴があります。ということでこの超高感度な磁気センサーを組み合わせることで今までになかったような非常にですね、新しい病気の診断法が実現できます。IVR or interventional radiology
is a minimally invasive treatment for conditions including cancer, heart and blood vessel diseases, and stroke. A CT-guided needle puncture robot known as ZeroBot is being developed to solve the issue of radiation exposure to physicians as part of this treatment method. そうですね、現在のままですと少し針を選手した時にまっすぐ、選出されない、少し歪んで選出されてしまうということがございますので、そのあたりを検証してみて、針がまっすぐ刺さるような機構に、改良していこうと考えております。Assistant Professor Yang of the Interface Systems and Cognitive Neuroscience field is attempting to understand the mechanism by which tactile-based haptic memory and stereoscopic memory are combined to form a syntactic sense of stereopsis. He is applying the results to the development of technology for the early detection of dementia. で表面のこのザラザラになっているものを全部こういった平面上で触ってもらってどのように変化しているか調べる研究もあります。でこういう形を1個ずつ、例えばこのカーブの数は何個あるかっていう調べる研究もありますが、でただ日常生活ではこういうものが分けてはいないんですよね。で常に両方の情報を同時にこう入力されて人がそれを自分欲しい情報を抽出して判断してますから、その発想として両方の情報が含む刺激が必要になってきます。I would like the students to go beyond basic and applied research in their own field to acquire a rich education along with a high sense of ethics. The Human Care Innovations section is truly representative of the diversity and depth of interdisciplinary science. Professor Fuji, who as a management researcher studies social innovation, admits that he would have focused more on economic profits to be gotten from healthcare products and services and their technical sophistication had he not encountered this graduate school. His attempts now go beyond financial gain. He believes that true human health, both physical and spiritual, can be understood by focusing on ordinary people and their part in collective efforts to affect public policies aimed at improving society. 観光資源としての自分たちの島であり橋であるかっていうところに意識をこうやって向けていくことっていうのは並大抵のことではやっぱりなかったようなんですね。それがいつの間にか単に農業と漁業しかできない田舎の島から出たこともないおじいちゃんおばあちゃんから世界中から人が集まってきてその人たちにお接待をする観光をするのスタッフとしての自分たちということにこう変化していく中でやっぱり彼ら自身の QOL とか生きがいっていうものが大きく変質していってると思うんですよね。Not wishing to be a burden when they grow older is common among Japanese people. Professor Motomura conducts cross-disciplinary research on aging in Japanese society. He strives to conduct integrative research based on the humanities involving the fields of nursing and psychology. 主に江戸時代において、人々が介護とかですね老いの場面で、介護が必要な場面や老いの場面で、迷惑をかけたくないというふうに、思っているのか思っていないのか。私専門は生命倫理学なので生命倫理学の中でその迷惑をかけたくない意識のようなものがどういうふうに議論されているかっていうところを今探しながら分析しているところなんですけど、科学技術の開発の現場の人たちはシーズですね、科学技術の発明であるとか発見であるとかそういったものを元に研究開発を進めていこうっていう意識が強いんですけど、そうでなくてはやはり現場のニーズをどのように捉えていくかってことがとても重要。 The Interdisciplinary Science Coordinator is a major player in coming up with innovations and business plans for healthcare. いろんな背景を持った教員だったりとか学生とか学内の関係者だけじゃなくて社会人だったりとか企業だったりとか、いろんな人たちが今行政の人たちも入って一緒にヘルスケアのイノベーションのアイデアを考えたりとか具体的な事業プランを考えたりということのやっていくそういう取り組みをやっていく中で融合を図っていくみたいな取り組みも実はやっているというのがあります。
Upon completion of the program, students are awarded a degree in interdisciplinary science, the first degree of its kind recognized in Japan. It may be said that it is the great responsibility of those who will go forth from the Graduate School of Interdisciplinary Science and Engineering in Health Systems at Okayama University to use what they have learned to be a force of light in these difficult times.